langaði eiginlega bara að byrja að tala aðeins þetta verkefni. Við erum búin að ferðast núna landið síðustu 7 vikur og búin að fara á 7 staði. Taka upp 7 lög með 7 listamönnum sem hana, ég vann með mjög náið til að búa til þessi lög. Og þetta er raunverið einhvers konar leið til að gera plötu í nútíma formi. En leið erum við raunverið að gera mynd. Samstarf er ótrúlega mikilvægt í músík og ég vinn rosalega mikið í kringum það. Hvort sem að séu kvikmyndagera fólk eða hönnuðir eða ljósamenn eða hljóðmenn eða annað tónlistafólk. Maður lærir að þeim og maður fær nýra hugmyndir og nýra áskorunir að þeim. Og ég held að það sé akkurat það sem er búið að gerast hér. So most of the locations are inside because we are actually traveling with a professional recording studio and we didn't want to record outside because of wind and stuff like that because this is in the end the music that we're recording here is going on an album it will be released on vinyl and everything so we wanted audio quality first and not just record in beautiful locations so you shouldn't be expecting us to be playing on glaciers or in volcanoes or some crap and we'll be playing in nice living rooms and a big part of the project will be just visiting people's houses and seeing the real kind of I think what I like to call the real culture of Iceland, not the tourist board culture of Iceland. Ég heiti Einar Georg Einarsson og fæddur á Húsavík og í fyrra dag átti ég afmæli og var 75 ára. Til hamingju með það. Og mér finnst það alveg skelfileg tilhugsun en þetta bara að lenda allir í þessu sem verða svona gamlir. Eða 75 ára. Og ég fæddur og uppalinn á Húsavík og kvæðið sem hún varst að vitni í þannig bókinu strákinn sem situr svona sunnan undir hérna tjörubornum vegg og í sól, á sóleyjarbeði. Já. Þetta gert í þannig að ég var voðum mikið einn, svona eineltis gemlingur og var óskaplega mikið einn og hérna Mér er svo gott að liggja svona og láta mig dreyma svona þarna sunnan undir þessum vegg á gömlu fjárhúsi. Á Húsavík. Og það var tjörpappi á og ég finn ennþá lyktina af sko tjörpappanum þegar sólin skín á tjörpappan og kemur alveg sérstök lykt. Og hún var góð og þarna var gott að vera. Og þarna byrjaði ég að reyna að nóða sem að vísum og svona.
sem hafa að leita hana. Hvað ertu þá gamall? Ungur? Já, ég veit bara svona, ég sé tólu ára eitthvað. Þú átt þrjú börn? Nei, ég á sex börn í allt. Ég á fjögur með fyrir konunni og tvö með sinni. Ég þekki náttúrulega Steina og Ásgeir. Þeir eru semst hálfbræður. Ég spilaði með Steina sko í hljómsveit. Jú. Bara örlítið, þannig að góður æsku vinur minn er hann Þórir Georg frá Húsavík. Þórir Georg er dóttur sonur minn. Nei. Hann er dóttur sonur minn. Amma Þóris er hérna dóttir mín. Elsta dóttir mín. Ha? Ha. Ok, þetta vissi ég ekki. Nei, Þóri, hann heiti Georg eftir mér, sko. Já, þetta tengist allt saman núna. Svo datt Áskeið svo snöggt inn í þetta. Hann ætlaði aldrei neitt í þetta en fór að leifa einhverjum að heyra lög sem hann var búinn að vera að semja sín og að krakki. Það var bara ákveðið strax að gefa út og það er þessi diskur. Þessi diskur sem er hann að tvöföld platinum plata upp á vegg. Já, tvöföld platinum plata. Og hvers vegna hágaður upp á vegg á þér? Nei, þetta er ég sem er þetta víst á þetta út af textunum. Skilst mér. Og þú samtir alla textana á þessari plötu? Já, hann má heita held ég. Þetta ekki að Júlli sem er með honum hljóðstjáning og þetta hann átti einn eða tvo. En sko... Er gestan gáðu? Ha? Er að koma gestir? Þetta er þessi hérna. Ég held að þetta væri dyrabilla. Kemur bara rafmagnshljóður þessu. Já, þetta er bara gerfi greiðar sko. Það gáðu með þetta krakkan eitt henni. Hvað ætla er hún átt? Sexinum, eitthvað? Hún byrjar að því að spila svona intro og svo slær hún. Gerir hún þetta líka á nóttinni? Já, ég held það. Ég held það. Sko, það er... Þetta verður þannig að Einar byrjar að lesa og þið eru vantlega sest, er það ekki, Baldvin? Þau þurfa ekki að hérna... Svo þegar hann er nýbyrjar að lesa, þá labba ég inn í mynd og ég byrja að spila þetta intro. Strenginir eru bara á B, er það ekki? Við það ljóðið sem að þú valdir, að ég hafi aldrei spegluður að svo voða í því fyrir en að ég fór að spegluður í því eftir að þú varst búin að velja það. Þá fannst mér svona fjandi gott. Já, það er nefnilega fjandi gott. Þegar maður var hérna búinn. En sko það er mér mjög kært, sko þessi á er mér alveg sérstaklega kær. Þetta er Laxá í Aðaldal sem er sem sagt fyrir ofan Laxávirkjun. En hún rennur svona á hrauninni alveg frá mér í vatni og til sjáar, sko. Sem segir þarna í ljóðinu að hljómbotnin sé úr fornum eldi. Áinn í hrauninu. Í bláum draumi hún unir ein með ærslum leikur á strengi og flúðir og glettin skvettir á gráan stein. Í hyl og lygnu er hægt á ferð. Með hæverskum þokka áinn niðar sí endur fætt og undra verð. Hún fremur þá list
sem fegurst er úr fornum eldi er hljómbotn gerður ég heyri óminn í hjarta mér Ég heyri óminn í hjarta mér. Ég ætlaði bara að fara að segja þó að sko, minnið sé að vera dálítið gloppótt hjá mér, þá var þetta eitt af þeir sem ég man. Þú manst alltaf ljóðin? Já, ég var svona mann ítla símanum og svoleiðis. Þetta er svipað með músíkina, sko, fólk sem í músíkina. Þótt að minnið farið með ýmislegt annað, þá man getur fólk alltaf muna lögin og, og tónasamböndin. Sko. Okay. Þegar maður flytur á eða til flatir er og hérna og vestur bara að þá einhvern veginn gerir maður svona svolítið bara það sem maður kann og ég náttúrulega píanókennari og byrjaði strax að vinna í tónlistarskóla Ísafjarðar og líka reyndar á flatir og svo var ég beðin að taka mig kirkjukórinn og
organistastarfi hér og á Flateyri. Og það nú bara ein besta ákvörðun sem ég hef tekið því að man náttúrulega kynnist fólkinu svo vel. Já. Og hér æfum við hérna í þessu húsi. Okay. Æfum niðri og hérna og syngjum saman. Og svo hellir Helga Dóri upp á kaffi mitt hérna í yngarstofu og við fáum okkur kaffi og þetta er svo góðar stundir og ég svo fegin að hafa fengið tækifæri til að kynnast fólkinu þennan hátt. Tónlist er bara mjög stór hluti af þessu svæði og hefur einhvern veginn alltaf verið. Það er ósælega mikil kóramenning og mikil svona alúðulögð við tónlistarnám og kennslu. Ég held að sko næstu því allir hafa einhver tíma að prófað að vera í tónlistarskóla Ísafjarðar. Þannig að það er ósælega svona sterk hefð fyrir tónlist og tónlistariðkun. Þannig að ég getur nú ekki verið á betri stað. Krökkunum líður vel, þau eru bara hérna ganga sjálfala segjum við sko, þetta er svo gott samfélag og hérna og eftir því sem ég kynnist fólkinu betur og staðnum þá einhvern veginn náttúrulega bara verða ræturnar sterkari. Já, ég fórum á Ísafjörðum daginn og það voru krakkar þarna á leikvelli og eina var að tala með að vera svolítið svona margir á vellinum, ég held að það hefur verið þrír á vellinum og þetta er Flateyringurinn, bara múur og margur á vellinum. En þeir finnst þú gaman að fara í bæinn og það er svona svolítið sérstakt fyrir mig að fara til Reykjavíkur til dæmis núna og upplifa Reykjavík gegnum þau. Þegar þeim finnst allt svo magnað að fyrir rúllustiga, einhvern veginn var bara rosa moment fyrir Maríu. Einhvern veginn var svona alls konar hlutir sem að mjög svolítið gaman að upplifa svona í gegnum þau einmitt. Má prófa, eitt fyrir því. Ég var að muna áðan sko að þú hérna, og spilaðir inn á fyrstu plötunni mínu. Já, ég var mjög leitt við því. Ég gat ekki spilað þetta lag sjálfur, þú varst besti píanóleikari sem ég var. Já, það var það. Akkurat. Að því hann endur svona? Já. Svo, það er rosa munur samt á sko vetrum og sumrum, það er alveg sko ofsalega mikill munur. Ég hef náttúrulega bara komið hingað sumar held ég, alveg að nýlega. En ég hef komið hérna, ekki hérna reyndar en ég var á Bólungavík stundum þegar ég var barn. Já, nákvæmlega. Tvo vetur, ef mamma og pabbi voru einhvers þar út erlendis. Heimsó. Ég var hérna, ég var 95 og 96 held ég á Bólungavík. Mm. Það var snjórinn bara, ég man að við þurftum sko að grafa okkur út úr húsinu og upp til þess að komast út. Akkurat, fyrsti vetur minn hérna var einmitt ekki svoleiðis sko og ég sagði, já þetta er eitthvað orðum aukið hjá fólkinu. Svo hafa komið svoleiðis vetur þar sem við höfum hreinlega bara, og eins og þú ert hérna í holti, það er stundu bara, þú ert stundu bara alveg lokaður inni. Sko þegar Kristján Torfi var lítill, maður minn, hann hérna, þá voru 70 og eitthvað börn í skólan. Já, wow. Og nú eru, það er ekkert langt síðan. Það var fækkað svona. Já, og það er náttúrulega snjóflóði setti aldeilis strik í reikningin og hérna margir sem fluttu í kjölfar þess. Og hérna, það breyttist náttúrulega margt við það áfall. Ég held að þeir sem eru eftir, séu svona kannski, hafi bara ákveðið að þeir vilja vera. Það er ekki, ég held að þeim finnst þeir ekki nauðbyggðið til að vera og hérna kunna meta þar sem að staðurinn hefur upp að bjóða. Og ég veit alveg að þessi brottfluttu flateyringar koma líka mjög reglulega og þykir vænt staðinn. Það er einhver mjög sterk tenging og ég finna það með Didda og vinans. Þess að krakka sem ólust upp saman, það er alveg svona, alveg sérstök vináta, sko, alveg magnaði fylgjast með því, svona einhvern veginn svo mikil og hérna greinilega sterk rót bara að fengja allast upp og kannski líka upplifa þessi áföll sem að hafa dunið á. Thank you.
lífsgæða kapphlaupið virðist vera mun minna mikilvægt heldur en maður sér já. Í stærri borgum. Já, ég held kannski að það sé svona meiri en nægjur semur sko. Já. Það einhver sagði einhver tíma þá hún reyndar, ég held að það hafi verið í Súðavík. Ég man ekki alveg hver sagði það. Einhver frá Súðavík sem sagði, sko ef það fæst ekki í kaupfélaginu, þá þarftu það ekki. Það ekkert allt sem fæst í kaupfélaginu, en maður lærir það, maður þarf ekkert nema það. Strandakirkja, þetta er þessi heilagi staður á Suðurlandi og það er kamíkór Suðurlands sem er að vinna með þér og þetta æðislega kórverk. Ég er hérna 83, þá er ég sem sagt nýútskrifaður úr tónlistarskólanum og þá er þetta minn fyrsta djóp, þar sé ég organist í Þorlákshöfn og þá fylgdi Strandakirkja með. Svo hérna, mér fannst einhvernig alveg tilvalið við bara værum í Strandakirkju. Og svo náttúrulega Georg, hann er þannig nýfættur og þekkir söngloftið og svona, hekk með sínum föður. Og þá er náttúrulega nýkominn, sko, úr þeysurum, sko. Þannig þú ert úr pönginu eins og ég? Já, þetta bara gamli pöngar. Þá var svolítið flott að fara í þessa kyrr hér. Svolítið annar tótt svona en sama hugsun kannski. Alltaf gott að hitta góða pönkar á förnum veginn. Já. Maður er alltaf að lenda í þessu. Vinnum með einhverju fólki í klassík og það alltaf einhver einn og einn. Já, svo greiðum maður hárið niður, maður aðeins millir á sig sín. Varstu með kamp? Já, alvörinni? Já, svona ekki alveg, ekki eins og Bjarni Móvokanni, en ég var nálægt þessu svona. Okay. En ég, svona aðarallega þýtti viss föt, sko, ég verið morgun litríkar í dag, það þýtti náttúrulega bara einn litur svartur. Við fluttum út í Þýskalands reynda þegar ég var 30 ára. En ég var síðan settur í drengjakórt, settur í inntökuprófu. Ég man ég söng fóli fótalipur. Já, gamla hressa íslenska þjóðvísu. Pabbi spilaði undir og það var tekin inn í drengjakórinn hann í Hamburg og söng alveg með þangli ég var 10 ára og fannst mjög gaman, sko. Er þessi heilagi staður, sem þess, við erum hjá henni Maríu hérna, hún á að hafa sko birst sko sjómönnum í skipshræfningum eða hérna rosa veðurofsa og sagan segir þessi kannski 11. 12. öld og þeir eru með fullt skiplaðið að góðu timbri en þeir sem sagt lendi þessu svaka sjávarháska og þeir leggjast allar á bænu og segja nú er lífið sem sagt búið eða við fáum ljós að landi og þá birtist engill sem er sagt og aðrir segja þetta sé Maríu mey, mér finnst þetta flottara með Maríu mey og það er hérna akkurat það sem hún horfir út í Englavíkina, það er Engilsvík hérna beint hérna fyrir aftan okkur og þar er eini staður sem ætti að lenda, það er bara þeir runnu svona fallega upp í land og auðvitað heldur sinn lofardrenginir og byggðu kirkju. Og við finnum mitt alveg hérna þegar ég finni friðin, finni hvað gott að vera hérna einhvern veginn. Þess að við sem er lagið svo fallið, það er alveg sko skrifað inn í þessa stemningu, sko. Og segja hrósa líka fyrir textan. Það er langt best að vera ekki að segja og mikið. Nei, það er alltaf miskilið. Orð eru óþörf. Já, algjörlega. Þessu það er bara, það er ú og a sem bara alveg dugar.
Ég hérna sem sagt fór út til Bandaríkjanna þegar ég var 22, 23 eitthvað leið sko og einhvern veginn ég bara svona mér langaði bara til að þú veist ég fékk bara þessa sömu kvöt og ég fékk til að koma hingað ég verð bara að fara burt sko og það sem fyndi líka alast upp hér á Akureyri sko það eina sem ég hugsaði bara síðustu 5 ára sem ég bjóði þarna hvernig á ég komast hérna burt svo kemur maður aftur heim en hérna svo fór ég til í hérna Berklee College of Music í Boston og bara eiginlega tilviljun rakst á kvikmyndatónlistakurs prófaði það og bara fell in love. Þetta er bara svona hérna það sé svona teining í sögum. Er einhver sem standa eða það við getum alveg gert. Já. Það væri meira svo kúl að hafa sögum að standandi og sögum að sitja. Já, frábært. Ef það var hægt. Ég er svo bólstöndur. Já, sko, ég gera þetta.
sem ég er að spá hér. Til dæmis þegar fyrirlan kemur fyrst inn, hvort þetta eigi að vera, sko... Þú veist, á þetta verður bara... Þetta er nú að vera borta. Borta með þetta og ég. Segðu mér eitt, hvað datt þér fyrst í hug þegar ég sagði þér að ég væri að fara að flytja til Akureyrar? Er hún orðin veikur eða... Geðum við. Þú veist, þetta er núna orðið ár sem ég sem sagt, mestu leitir hér. Ég reyndar bara að telja saman. Ég meir út í LA heldur en hér. Já, ok. Þú veist, ég fluttur ykkur. En hérna, ég held að segja sko að... Þú veist, ég geti komið með einhverja lógískar útskýringar eitthvað svona. En ég held að þetta sé bara eitthvað svona, á bara eitthvað svona kvöt, eitthvað þörf. Ég verð að fara. En hérna... Þú veist, auðvitað vilja krakkandi mínu séu hér, frelsi hjá fjölskyldunum og svona. Málið það, þú veist, ég ætla að sé svolítið miskilningur fólk heldur sér komin hingað til að setjast í helgan steina að slappa af. Þegar þessi raunni, þú veist, eins og ég sagði, þá er þetta meira svona bara aðeins að endur skoða sjálfan sig og einhvern veginn definera framtíðina upp og nýtt, einhvern veginn. Það er bara svona kaflaskipti. Stundu kalla midlife crisis. Ég vil einmitt meina að ég sé núna að gangi gegnum fjórðungslífskræsis. Já, er það til? Quarter life crisis. Já, ok. Það gerist til... Ef við gefum okkur það að ég verði 120 ára, þá geti já, ég okay, þá kallað. Já, ok, sem er mjög líka. Þú veist, ég hef gert bíómyndir sjálfur eins og hérna Vantage Point var mjög stór mynd í Bandaríkjunum út allt í raunni. Hansel and Gretel, hann Hans og Greta. Hana, Witch Centers. Já. Og þú veist, einhverjar svona myndir sem hafa gert mjög góða hluti og þú veist, maður hittir fullt af skemmtilegu fólki og svona. En núna líka finnst mér rosa gaman að vera að fást við íslenska myndir og evróska myndir. Og þú veist, og prófa eitthvað alveg nýtt, þú veist. Og ja. Það liggur þetta sko andstaðana sem er, það liggur þessi of lítil direction, skilja. Það er bara svona, já, heyrðu, þú gerir þetta og svo bara sjáumstu. Ég kannast við það með þessum annars. Já. ég sé bara skora, hann segir flott. Já, já. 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 Okay. Þannig að það heyrist núna í nokkrum svona Hollywood já. Myndum sem voru hljóðsveit Norðurlands bara tekin upp hérna í hofi á lilla Akurinn. Algjörlega. Það var til dæmis mynd sem ég gerði í fyrra sem heitir The Perfect Guy og hérna var aðsóknarmesta mynd í Bandaríkjunum í september í fyrra og það var bara músíkin, var bara symfóníum hos Norðurlands í hofi og ég held að sé einhvern veginn sko fólk hérna fattar þetta ekki, þetta er bara svona, já, ég les orðin á blaðsíðunni, en ég held að fólk skilji ekki að þetta er í alveg að gerast og þú veist, einhverjir bara, veist, milljónir manna í Bandaríkjunum fara í bíó og hlusta tónlist sem hann tekin upp í hofi. Hvor vil þið taka þetta? Takast hægina? Spila fyrst. Spila fyrst. Heiga síðan. Já. Tilfinningin hjá mér er svo að, þú veist, sem artisti, þá þurfi ég að vera hér, bara við að skrifa, þú veist, allafan inn á milli, þú veist, og einhvern veginn slökka öllu noisinu, slökka öllu, þú veist, áreitinu sem fylgir ég að búa í stórri borg, þú veist. Ég allan að funkar að hannig, ég þarf að fá þögn. Já, ég líka. Ég. Bara labba hérna, þú veist, niður í fjör og eitthvað, eða upp í hæðirnar eða eitthvað, þú veist, fyrir ofan bæinn og þá fæ ég einhvers konar inspirasjón. Thank you.
Ég frétta að það var búið að redda hest og allt. Ég get tengið hest, geit, hana, kálf, framsóknarmann, nei. Hvernig er svo að vera komið á eftirlaun? Mikið tilhökun. Ég nú í sumarfrí ennþá. Þú ert í sumarfrí frá eftirlaununum? Fram á eftirlaunum. Ég á inni sumarfrí, svo fer ég eftirlaun í haust. Hvað segir, ertu að rækta basilikur hérna? Ha, ertu að rækta basilikur? Já, gaman að því. Búið til sultu? Pesto? Ha, pesto, já. Búið til pesto og eldum. Svo seljum við pesto hérna á markaðanum. Flott. Við seldum laugardaginn, seldum við 40 krukkur og við græddum 9000, held ég. Hagnaður, stór hagnaður. Þú ferð ekkert með þetta í skattinn. Hvernig er það að vera eini karlmaðurinn á þessu heimili? Það er allt í lagi. Það er náttúrulega maður að skelfilega, sér ekki hvað er gráhörður. Og drykkvöldur. Það er ágætt, sko. Það er nú tvær farnar. Það er ein eftir. Já. Það er alltaf verið mjög gaman hjá okkur. Það er eina, sko, það byrtist hérna fyrir viku síðan Hanni. Já. Og hann er búinn að halda mér vakandi hérna hans mikið. Hann byrjar sko klukkan 2 á nóttinni. Þannig að hann gæti fara að trufla upptökuna. Allt í lagi. Skemmtilegt. Fínt að hann var hann. Breimislegt. Hver á hann að hana? Ég er búinn að auglýsa hann hérna. Það er hérna svona fésbókarsíða fyrir Dalbúa. Það er sennilega... Hann er í hún. Já, hann er hérna úti. Þá vil lengin... Við opnum gluggann af kannski. Vil lengin gangast við þessu? Nei, það eru hérna hjón sem að eru sko, eru stærri útlandu sem eiga hans hérna. Það er hann. Það er góðan. Já, náttúrulega með heilmikið vesen, ég er mjög gaman að því. Er það ekki bara? Náttúrulega óaði fyrir því. Sérstaklega viðtelnu, sko, því að ég er ómögulegur í svoleiðis. Þú ert ekki alverstu, Kjellu minn. Þú ert ekki sem verstur, ég veitur. Nei, ég er örgulega verri. Nei, þetta er mjög fróðlegt. Ég svaka mikið á græjum og tilfæringum og dóti. Hefur verið leikari áður? Ég hef nú leikið í kvikmyndum, sko. Hvað hétta? Bróður minn Ljónsarta? Ég leika Nei. Í því. Jú, hérna á Þingvöllum. Þetta er sko uppáhaldsmyndin mín í öllum heiminum. Við vorum látnið leika einhverju drullusokk og vorum drepnir. Já. Í Almannagjá. Já. Við vorum nú búin að fara á hérna, þetta var hljónsveit sem við var í, sem hétt Gaddafir. Og við fórum áður á undan á Hótel Valhöll og skrippum á barinn svona sem hittu upp. Svo vorum við drepnir þarna og það var náttúrulega alveg eins og ég var auðvitað að hugsa um á þetta. Það er svo mikil bið alltaf. Já. Að við lágum þarna dauðir. Svo áttum við að standa upp, þá bara lágum einn eftir, sko, það var steinsofnaður. Þú verður sko að eyðileggja alla mína barna, sko. Thank you.
þeir gáðu plötu hvað í fyrra? Já. Jú. Hvað þetta mörg gig, þessi túr sem var, þeir voru að klára túr? Þeir voru að klára túr, þetta var, hérna, þetta var sett saman. Þetta, fokk, ég manna ekki. Þetta var 100 og, þetta var kringum 150 sjó, held ég. Í öllum heimsálfum? Já, öllum heimsálfum. Já, þið gerir actually allar heimsálfur, þið fóru til Afríku. Já, við fórum til Afríku. Íslandía, France, gett? Já. 6-0, var það ekki eitthvað svo leiðis? 6-0? Fótbolinn. Æ, þú veist. EM, eitthvað. Já, já. Ég þolandi ekki. Við vorum að spila. Já. Við vorum að spila í London daginn. Já. Á festivali. Stórir þetta samt. Ok. Hann. Þessi good shit. Ef við klúra þessu. Já. Tekið það? Nei. Þetta var 5 eða eitthvað. Fatt alltaf svolítið svona þegar ég kem heim til mömmu. Bara svona hvað þetta er úslega næs. Ég myndi kannski eitthvað sem unglingur þá var ég bara eitthvað nei. Var geðvögt til ég að fara eitthvað annað. En ég fatt alveg núna af hverju fólk kemur hingað setna og bara eitthvað, vill bara vera, þú veist, fyrir ofan næði. Og úvist að næði þess að alast upp hérna, það var geggja. Ég þarf alveg trúið því. Mikil ró. Og bara eitthvað að leika sér úti og, þú veist, náttúrinu. Einar af mínum svona fyrstu tónlingum, eða svona með, þú veist, með þeim, var að hita upp fyrir Hjaltalín. Við erum með Hjaltalín meðlum í dag í strengjabandinu. Já, akkur Ég held að hann veit ekkert að þessu, sko. Að þú var að hita upp fyrir það? Nei, ég held ég þurfa að hérna, spura mig að muni eftir þessu tónlingum. Þetta var í fiskinti sem ég tóku hérna, þau komast í hjartaði mér. Já, það. Frumflutuði það. Þannig að svona eitt af þínum times. Fyrstu giggum var að hita upp fyrir fyrirleikaran í laginu okkar yeah. í dag. Kíkja aðeins inn. Já, ég get forðið. Tjekka aðeins á því. Heyra aðeins í Júrbi. Já. Já. Láta þér snúa sérst svona. Alltaf. Ok. Við erum alltaf að keyra hana. Já. Reglulega. Ok. Við bara höfum þetta þægilegt, þetta svolítið þröngt hérna. Já. Sko. En við gerum þetta þægilegt fyrir því. Má ég sitja hérna? Svo má sitja hérna, algjörlega. Verður það skrítið? Nei. Það bara geggjað. Það var lefnt að segja mig vitórum hvað hefur geðið mikið að skipa stranda hérna. Já. Þetta bara sker lengst út. Mm-hmm. Það fínt svona. Og upplíkandi. Já. Það mjög upplíkandi staður. Já. Ónýtt skip, gínur. Ónýtt skip og... Dauðaflug. Dauðaflug. Það kviknað í henni. Það bóksar að kvikna í henni, sko. Það kom bara eld. Þetta svo hardkur staður. Ég hef aldrei komið inn í þennan vita, samt. Aldrei inn í hann, sko. Oft var inn í þennan vita. Akkurru, eða þú veist, hvað varstu að gera þar inni? Þetta er bara eitthvað svona einn af fáum hlutum til að gera í garðanum. En mamma var alveg farað hann inn, venjulega. Já. Er bara opið og mamma kikið inn í vita. Mm-hmm. Og var allan þannig. Þannig að sem úlingur ferir svona kikið vitan. Kikið vitan. Kika í dúttabú. Þú kikið dúttana. Try
like wasted time. Það var rosalega áhugavert að samstarfið var ekki bara að gerast á milli mín og minn samvinnufólks í tónlistaratriðunum, þetta er líka á milli mín og þeirra sem er að gera myndina. Og ég held að það áhugaverðasta í þessu öllu fyrir okkur er á endanum er myndin ekki það sem við ætluðum endilega að gera myndum. Og í byrjun þá vissum við raun og veru ekkert hvað hann yrðum. Og ég held að það sé þannig mun oftar en fólk þarf að viðkenna að það veit í raun og veru enginn hvað hann er að gera fyrir en eftir á. Umhverfið skapar andrúmsloft sem hugmyndir vaxa og dafna í. Stærstu áhrifavalda mínir eru fólki sem ég vinn með. Hvort sem að sé kvikmyndagerðarfólk, tónlistarfólk, hljóðskáld. Það kennir mér nýja hluti og það ögrar. Á þessu ferðalagi þá kynntu sér fullt af slíku fólki sem allt saman mótaði verkefnið á sinn hátt. Tónfiðluleikarans, röddljóðskáldsins, hreyfingarstjórnandans, ljósins, skugganir, rigningin sem dynur á kirkjuglugganum. Allt þetta hefur áhrif á hugsanir okkar og þar að leiðandi hugmyndir okkar. Áhugaverðasta samstarfið að öllum finnst mér vera þar sem ég kalla staðreynd að það er ekkert listaverk tilbúið fyrir en
það hefur náð eyrum einhvers hlustanda eða haft áhrif á einhvern. Þannig að svona mikilvægasta samstarffólkið eru nú veru hlustandinn. Það er bara þar sem listaverki verður til, hvernig við túlkum það sem við heyrum og hvernig við ákveðum að það sé músík. Og þess vegna langaði mig að involvera ykkur hér í kvöld, þetta er eina myndbandið þar sem við höfum áhorfendur. Og mér langaði að gera meira en að bara hafa ykkur hérna, ég var að spá í hvort þið væri til að syngja aðeins með mér. Ok. Bara þessu tvær nútur. Bara það var einu. Nei, bara... Ok, nice. Ok. Náðu þessu. Svo. Við gerum þetta bara einu sinni á þess að geta drekk og svo saman. Ok. Og svo strax aftur.